Кэпсииллэр ээ былыыр-былыыр Индигир өрүскэ хара хааргын табалаах хаҥаайылар уонна эҥсэлгэннээх тойуктаах эҥэлэр олорбуттара дии. Кинилэр бултаан аһыыллара, балыктаан сииллэрэ, таба ииттинэн көһө сылдьаллара. Сайын таалы сирдэри булан сүүһүнэн тордох дьон мустан сайылыыллара, оччоҕо һээдьэ үҥкүү түүнү быһа дуораһыйара. Былыр, ол үтүө кэмҥэ, баай эҥэ олорбута үһү. Кини күҥҥэ көрбүт суос-соҕотох кыыс оҕолооҕо, ол кыыс сиэдэрэйкээн сэбэрэлээҕэ, майгылаах бастыҥа эбит. Арай биирдэ тордохторун иннигэр икки буур баайыллан тураллар үһү. Ол кыыһы икки киһи кэргэн көрдөспүттэрин бэлиэтээтэ. Биирэ Хаҥаайы уола, онтон иккиһэ Чукча уола эбиттэр. Былыргы сиэринэн уолаттар иккиэн эҥэ баайыгар биир сыл табаһыт буолуохтаахтара. Уолаттар сылы быһа табаһытынан сылдьыбыттара. Тыһыынчанан табаттан биир да тугут энчирээбэтэҕэ. Ол гынан баран, Эҥэ баай Чукча уола үгүс үөрдээх табалааҕын, онтон Хаҥаайы уола турар бэйэтэ тулаайаҕын иһин Чукча уолун талбыта. Оттон кыыс Хаҥаайы омук уолун сөбүлээн талан ылбыта. Иккиэн да үтүө үлэһит эрбэттэрэ эбиккит, хайаҕыт ордугун сатаан талбаппын, онон арай өбүгэ үгэһинэн быһаарсым. Эмиэ иккиэнтэн күүстээх буолбуттара, ортолуу охсуһан сырыттахтарына, Чукча уолун үҥүүтэ үс сиринэн тостон хаалар. Сэбэ-сэбиргэлэ суох киһини Хаҥаайы уола өлөрүөн илиитэ барбатаҕа, сиэри сиргэ тэпсибитин иһин бэйэҕин өлөрүөхпүт, ону түүн буолуута Чукча уола кэлэн быатын сүөрбүтэ уонна күрүөх диэбитэ. Хаҥаайы уола «Аналлаахпыттан арахсар санаам суох» диэн хаалбыта. Хаҥаайы уола кыыстыын куотарга сүбэлэспиттэрэ. Эҥэ баайа суохтарын билэн буойуттарын эккирэтиннэрэ ыытар. Уоллаах кыыс куотар сирдэрэ суох буолан бырастыылаһан таптал ырыатын туойбуттара. Эбэ хотун иҥнигир, иһит-иһит биһигини, тапталбытын таҥнарыма, хара хотун халытыма. Арай эккирэтэн иһэр дьон көрөн турдахтарына, илэ-бодо икки кылбаа маҥан кынаттаах уоллаах кыыс халлааҥҥа көтөн кыйааран тахсаллар. Ол курдук таптал өлбөтөҕө, кынаттанан үөһэ көппүтэ, кыталык буолбута. Онтон ыла сыл аайы Аллайыахаҕа Индигир кыталыгар кыталыктар кэлэллэр. Кый халлааҥҥа кырыйа көтө сылдьан кыҥкынаһа ыллыыллар.